Ninong. Hey. Ano, mga turista oh. Sir, sir. Saan punta, sir? Turista ka dito, sir? Opo, doon o. Doon ako pupunta ron o. Ganda niyan, dami ilaw ah. Sikat daw yan eh. Dami ilaw oh. May ilaw-ilaw pa dun oh. Ah. Hindi. May perya dun oh. Parang upo. Ang tawag dito, paywalk. Bayad, lakad. Ano sa Tagalog ng paywalk? Alay lakad. Baliw, bayad, lakad. Pay. Dagat dun oh. Para kami sa para kami sa El Nido, Palawan. Ano po, yun oh. Ano yan? Crowning your taste buds. Oh. May buds pala dyan eh. Buds sa mer. Yun oh, tingnan mo. Yo. Crowning your taste buds. Takoyaki oh. Huh? May kape pa oh, kape. Kape oh. Sinelas oh. Tama lakbay. Ay, food trip oh. Sandaan lang oh. Sinelas. Ma, jelas ma, mabawi yun sa'yo. Ano na? Yun oh. Over top, over top. Alang daw, alang. Parang mas mahaba pa to kaysa sa ugbo. Oo. Bayview. Baywalk mo.